Eh, tumplir panas nyanduk, coy. Tepuk tangan untuk penabuh kuwi. Mula gumi dini, mula gumi tenget mula. Pan pina mapineh mapayas. Ayo, saudara. Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami. Telepon, telepon, jadi olas perginane agak tenaya, dik teka jam 9 pang suba di lokasi, masyarakat pang polih mangaso. Yang saja dinine mula keluarga besar makejang. Sing ada berat PKK. Jen makejang mokoh-mokoh, lemuh-lemuh sajang semeton tiang niki. Yadnya ngaben masal. Asal suba mayadnya, asal suba ngawéntenang yadnya ngaben masal, tujuané napi? Pang gumanti Ida Sang Pitara ngamolihang genah sané becik, manut sakadi pala karma sané kamargiang ring sekala, kénten pangrastiti titiang majeng ring semeton titiang sinareng sami, titiang tepuk tangan majeng ring semeton titiang sareng sami. Ora gumi mangkin iki jebret. Yén nyatuang gumi Bali mangkin kéweh. Budang badeng gumi mangkin. Melukat kedil tumpul. Ping. Lén jani jaman. Makané mangkin niki jeg sulit. Orang mau maru neked ini, orang yang bumang nayah di mriki demen ati. Kadén tiang disenggol karo. Nayah di mriki, nggih. Das kesenggol mencelep. Ayo rame masih naik. Seret neked ini, pih. Pecalang pesona. Dija laku pecalangané gedé itu. Ada aja pecalang gedé, kumisné cempe. Swastiastu, jero pecalang. Napa kan? Tiang kan lagi ngayah niki. Dija tiang polih parkir. Saut ragané, dija dadi. Di pecalang kenyel nih. Yéné sesek setutu bungut iki bisa. Tiang kan lagi ngayah niki. Oh nggih. Dija tiang polih parkir. Kanggo aja kena wae. Oh, nggih, nggih. Nggih, nggih, pokoknya di kawan parkir pisang-pisang lah, terus. Nggih. Kok ini, peh, heran ya. Jeg sregep pecalang. Kamen selem. Saput poleng. Baju putih misi poleng-poleng. Udeng poleng, jeg sandalé pegat.